chúng liệt xuống lô bây giờ mình đã chưa? บ่ជំរាបសួរលោកស្រីបាទចាមួយរយៈនេះនៅប្រទេសបារាំងមានករណីការជំងឺរលាកទងសួតច្រើនរហូតមន្ទីរពេទ្យនោះមានបន្ទុកយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរខុសប្រក្រតីតែម្ដងហើយដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំចង់ជំរាបសួរលោកថាតើនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងករណីជំងឺរលាកសួត លើកុមារនេះមានច្រើនដែរឬទេចា៎បាទរយៈចុងក្រោយនេះយើងឃើញថាជំងឺរលាកទងសួតទៅលើទារកនិងកុមារក៏មានការកើនឡើងដែរបាទនិយាយចំទៅថាតើរលាកទងសួតនេះលើទារកនិងកុមារនេះគឺជាជំងឺអ្វីវាជាជំងឺធ្ងន់ធ្ងរដែរឬទេចា៎បាទជំងឺរលាកទងសួតលើទារកនិងកុមារនេះគឺជាប្រភេទនៃជំងឺរលាកផ្លូវដង្ហើម បាទមានកើនឡើងនៅពេលណាដែលទងសួតតូចៗរបស់ទារកឬកុមារហ្នឹងដែលគេហៅថាប្រុងឈោលហ្នឹងវាមានរោគឆ្លងបាទ ហើយកណារតុងសួតតូចតូចហ្នឹងវាមានរោគឆ្លងវាធ្វើឲ្យហើមធ្វើឲ្យវាបញ្ចេញទឹកក្រងីហើយតែធ្វើឲ្យតុងសួតហ្នឹងវាស្ទះទៅបាក់ដល់ដង្ហើមបាទអញ្ចឹងហើយបានបង្កើតឲ្យទៅជាមានជំងឺរលាកតុងសួតហ្នឹងហើយបាទចាមេរោគហ្នឹងវាមកពីណាវាឆ្លងតាមណាបានជាចូលទៅដល់តុងសួតរបស់គាត់អញ្ចឹងបាទមេរោគហ្នឹងភាគច្រើននៃមេរោគហ្នឹងគឺវាឆ្លងតាមខ្យល់បាទនៅពេលណាដែលយើងអស់ឬក៏កណ្ដាស់ទៅហ្នឹង វាធ្វើឲ្យទឹកមាត់ឬក៏ទឹកស្លេះហ្នឹងចេញពីការកណ្ដាស់របស់យើងហ្នឹងវាហោះហើរតាមខ្យល់វាអាចទៅទុំទៅលើតុកទូកៅអីឬក៏ជញ្ជាំងឬក៏កណ្ដាស់ឬក៏ដៃទ្វារដែលនៅជាប់នឹងផ្ទះយើងឬក៏កាអាវយើងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យមនុស្សធម្មតាហ្នឹងគាត់ទៅប៉ះសំប្រែកណ្ដាស់ហ្នឹងហើយគាត់អាចឆ្លងនៅជំងឺហ្នឹងឯងបាន អញ្ចឹងបានន័យថាជំងឺនេះបើយើងនិយាយពីថាវាកើតលើទារកកើតលើកុមារដែលគ្នាមនៅទូចទូចពេកអញ្ចឹងបានន័យថាវាក៏អាចចម្លងនៅដោយសារតែមនុស្សធំនាំមេរោគទៅឲ្យកូនក្មេងដែរបាទជាការពិតណាគឺឆ្លងទៅតាមមនុស្សចាស់ហ្នឹងឯងដែលគាត់មានមេរោគហ្នឹងហើយយើងផ្ដល់ទៅឲ្យទារកហ្នឹងកុមារតូចៗហ្នឹងណាបាទចាចាចុះតើអ្វីទៅដែលជារោគសញ្ញាដំបូងនៃជំងឺរលាកទងសួតដែលយើងត្រូវតែប្រួយបារម្ភសម្រាប់ទារកហ្នឹងកុមារនោះចា បាទរោគសញ្ញាដំបូងបងអស់ហ្នឹងអត់មានអីផ្លែកទេគឺវាមានរោគសញ្ញាស្រដៀងនឹងក្រុមដាសាយយើងធម្មតាហ្នឹងដូចជាក្អកហៀរសំបោរតាំងច្រមុះឬក៏ស្ទះច្រមុះហើយពេលខ្លះក៏មានក្តៅខ្លួនតិចតួអញ្ចឹងដែរបាទក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលទីមួយពេលទៅមួយពេលទីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃវាអាចវិវត្តធ្ងន់ធ្ងរទៅបាទឬក៏រលាកហ្នឹងរហូតដល់រលាកទងសួតធ្ងន់ធ្ងរដែលអាចធ្វើឲ្យ ប្រាក់ពេទ្យឬក៏ត្រូវការទៅជួបលោកប្រចាំដែលជាដើមបាទប៉ុន្តែវាមិនមែនជាជំងឺធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងដែលអាចធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺនឹងបាត់បង់ជីវិតទេអត់ទេបាទជារឿងទងសួននេះគឺយើងមានកម្រិតស្រាលនិងកម្រិតធ្ងន់ធ្ងរបាទអញ្ចឹងវាក៏អាចបណ្ដាលឲ្យទៅរួននឹងបាត់បង់ជីវិតដែរដូចគ្នាដែរករណីស្រាលគឺវាអាចឈានទៅខ្លួនឯងទៅហើយករណីធ្ងន់ធ្ងរគឺដាច់ខាតត្រូវតែទៅទៅមន្ទីរពេទ្យបាទដើម្បីការព្យ
kịch hạt tiểu ruột nơi quê đại căn tại tối cứ chung ngư rửa liệt tông xuống nó bị căn tại thua tục khăn. Bạn thầm trâu, chỉ cả phần hơi là chung phụ của mà căn tại tối thua ai chung ngư rửa liệt tông xuống căn tại phần xuống cổ. Đại xa tại tiểu ruột tôi chẳng có quan sát ở phiên cài bỏ quạt cà phê và chăn được mê ruột nó cứ cục xoay đá. Hay mùa chết đó cứ của quan thơ đặt hai bỏ quạt bên chung mọc bỏ phụng có xuống bỏ quạt nó có tôi đá. Hãy chẳng tới thừa ấy, mình rồi châu tới thừa ấy, nghe xuống trong cả xe, nghe xuống trong cả trọng ruộng chứ đàm bà. Cho ta dương thơ thừa đổi lại tới bởi tiêu ruộng nơi tui khăn chấn hay chư chấn. Bạn, nó phê là để dương mà đai đưa cầu cục ra để kết khơi tha cầu nâng ai nên chứng ưu rồi dạy tổng phút bẹt đúc. Đại khát cư trời thành nông cầu tơ một tiêu bẹt. Bạn, rứa có thể chụp lục chạm bản đất đại chìa phèm đi đọc tờ rồi bỏ dương lắm. Quạt chui bị đất mưa thà ta lẽ khăn để quạt sang sai tham biên chỉ người tôn rồi địa tôn xuống đăng chi cả đây đã trời cả bạn sẽ thì có trời được tiệt bạn lục mình phải sang mình chẳng tha chừng người từ địa tôn xuống nếu bị cứ chỉ chừng người để tiệt tôn đường lời đằng hám đại thưa ao tiểu ruộng bị bạn đọt đằng hàm chẳng nằm bấy chui kế ta ao kê nhụa xua nâng của bói xe nó ta dương thử à thưa bạn cài bị cà vậy là tới chưa tìm mùi nó cứ dương trời chui quạt đòi thương mấy cầm ao xe lời đằng hám đôi chia ca liên chấm mỏ, rồi có ca bản tọa chấm mỏ chấm bôi những sầu phái, nằm bay ở nơi sơn là nơi chấm mỏ, rồi có tông nơi nằm suốt nằm cùng co bọc quạt đắng, gọi ở hàng tàu mà nó chỉ được mùi tí để còn ai thưa bàn đại nó cứ dương trâu đạn thì rồi ở kia yên tới hai thưa ca bọc bãi ban được cho chuyên môn bản tách, rồi có ở quạt đây mình đang nhắm tập bán cứ ở nhắm tập ở trên đó nằm bay bằng ca
khóa chết tật. Và nếu cứ chỉ riêng này cũng mà đây là ai xuống bán được kìa. Tại bản thân chỉ ai chết được bên đây cái đáy luôn chẳng dừng ai ở tháng 5 cũng bắt cầm báo tại tam càng này nón trở tam cầm đất rồi bỏ tháng 5 tại khu phép bán áo bạn. Chà cho nên vì cả thằng này đã thôn thông ngô trời tật đoàn mình tìm bếp ta gặp chị bán mình cả thằng này bị xe chương đi từ tiết. Bạn ở nơi bên này chỉ ngư nâng tật đoàn mình tìm bếp cứ mình cả này bị xe tại lực tình chạm bản đất hay nâng trong càng ngày bảo phận nâng thuở. Tại chị bị xe nó cứ như vừa chạm đất nâng tam ban mơ tha phạm thì bỏ chủ ruộng nâng của má nâng thả ta chỉ cả đây đại quạt trâu ca chui xong chùa bằng toán thứ có trâm tay dương ốc dầu. Sao sáng kết mà tại chi phí ở bên đây trăm bài nó cứ dương trâu đó cụ phép nâng thả thả đấy nâng phá đo oxygen nói quán mà tầm bây phá đo chui đó ca đo oxygen ở bàn trăm trâu ấy bật tỏa mà tiết nó cứ tật tam sang tiết chặt đấy bà cụ mà nâng bằng ai bài bán bằng ai hộp bàn thế cứ cụ phép ai bật chô chia xe rốn và rồi có đã xong tam sửa mô tam mốt là bây bằng cục nơi hà bọc con bọc con và trăm thay bọc con. Chà, tam cặp bất thế chung ngư rồi liệt tôn xuống nếu cứ chia chung ngư đại cát là nhận nhồi năng từ lửa cụ mà nên lửa tỷ rũ. Không mùi chân năm mình tha nơi bà thầy Campuchia rồi còn nơi bà thầy bà ràng tế. Cả lần này rồi liệt tôn xuống nóng bê khá nóng chá là khá mẹn tên. Hãy đẹp xe mà nếu chung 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 hiệp xuống lúc thật thớ. Vì ọc miên ở vấy ca bía rồi khá miên thân năm bằng ca. Chúng ngư ở lệ tông xuống đi tế chả? Bạn đi dễ chờ rùm hai tư tớ thăm bóng ca chúng ngư ở lệ tông xuống đi cư dương bật miên lại cả nạ tù lùm tù liên tế. Vì ở trái tờ lưu virus bỏ viên đại bóng co ở bên chúng ngư cơn chúng ngư ở lệ tông xuống bạc. Tại sao chúng ngư ở lệ tông xuống miên phổ virus chả nào lại vừa ai ca chờ lệ tông xuống chẳng. Chẳng thăm bóng ca đại ai bóng ca ở lệ tông xuống bán cư miên tại kẻ hào thà virus influenza thì đại dương ai chạm vào sang tầm hồi cao chúng người được liệt tổng suốt đói influenza đói lấy virus xây xây chết đại bằng co ở miền chúng người liệt tổng suốt đấy nó cứ liên miên năm vào sang cà phê tệ bà chà hai chị chồng cày nâng cua cọt sầm quan núp đại chỉ bị xe chồng buộc cả này để bụng mà đại đại thay đã xa mưa côn mật chỉ bàn nập tiền núp để chết từ rục tình năm đại quân ai nhớ không cả này rồi lệ xuống kia mình chẳng bắt thật ra để prát năm xa ông tìm yếu tính chúng ta mà để chỉ gặp bên đây để nhận toàn xuống này cứ chia một phần bài ra thành chẳng cứ mình liên ca prát năm ông tìm bài tình nó cam chịu bao thế tụ bây nâng tẹt ở đây, nâng mình tìm phép ở đây, là group phép, nâng mình prescription, nâng trên tựa chạm chia ai bà xa mặt tìm bài tình đại khát bà. Chà chà, để cho nên khi nhóm xôm, thân này em nói cùng lúc này để bàn ăn nhạt ai ví dụ bà rằng ông đặt chị đẹp phí vừa bọt xong phía, ông bị chùm ngư rồi liệt tổ xuất. Lúc bị chạm mình đất ngát bị xé, cứ chia group phép ai kết tế cổ mà nâng mình tìm phép cổ mà ông cơ không xìm rịp. Đầm bấy cầm ai khó khăn, tôi xin video thông mấy xong chơi subscribe rồi nhái, chơi lời rút bình đăng.